«Тамырлар» кіннің ӧмезі улуғ частығ тахпахчыларны чыып, чыл сай тоғазығлар иртіредір. Мария Андреевна Ботинанаң Федосия Никитична Татарова мындағ тоғазығларның иң ӧткен араласчылары полчалар. Олар чиит улусха мының алнындағы чуртастаңар чоохтағлап, чоныбыстың кибірлерін чарыт пирчелер. Илбек Адалығ чаа тузында ӱгрен тее полбаабыс, тіпчелер ууҷалар. Кічіг частаңох тоғынарға киліскен. Ам 44 чылда заявление колхозха Чарых Хонухха кірчедірбін. И позым тӧрт класстығ ла, писті дее тооспаам. Анаң пол чуп полаза ма, контораны, помещениені, как тее полбаспын за, полам пол чуға. Аннаңар пу кінзер ӱгредігліг чииттер килгеніне мындағы ӧменең хада ӧрінчелер. Чииттерге пар сапчалар. Диана Колесникованаң Виктория Катникова Ағбандағы кӧг колледжін тоозып, ӱр ниместе пеер килгеннер. Баяннаң паза домранаң ойнирға ӱгренген хыстар мында чатхан хағарға, хомыс сабарға ӱгреніп алғаннар. Олар «Тамырлар» кін пастыра палаларнаң айғас парчалар. 10 кізі специалисттар. Вот Валентина Владимировна Баклаева методист полчадыр. Ну, Тарине Рудольфовна Сулекова ам отпускада, художественный руководитель. И ещё пістің методисттар Сулеков и Курдина Анна. Олар отпускадалар. Андрей Мамышев тоже отпускада. Карина Индігашева тізең ус хулағлар пӧлиинең устап парча. Аймах чазанҷыхтар тимнепче. Хакас культура кінінің чайаачы ӧмелеріне килістіре кип-азахтар тік пирче. Кӧгҷі хыстарнаң хада сувенирлер тимнеп айғас парчалар. Амды «Тамырлар» кінде чоныбыстың кӧглері истілче, хоостар аймағы чайалча. Мында чиит тӧлні пос чонның кибірлеріне кӧніктірчелер. Іди хакас чонның культуразын Хуруннар аалында ла нимес, тиксі Орджоникидзе аймаанда тиліт парчалар. Кӧрчезер, аймах паза республика синіндегі пайрам-марығларда алған аарластығ пічіктерні. Олар «Тамырлар» кіннің ынағ ӧмезінің алғым тоғызының танығлары.